Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ma viewers nonse komwe muli kuno di kwa Ching'oma tie Somba ku Blantyre ya Lulo komwe Vice President Dr. Michael Usi abwera kuzacheza ndi anthu amumodzi. Ama uniform. History. So English, history. English. So you speak English. You speak English. Okay. You try. You must know what you do. So you know what you do. Also, can you learn? Also, can you learn how to do it? Like a history. What is your car? Ah, okay. Chapu, Maguanu, Hollywood. Got it? Aha. You must get a job. This one. Operation.
Odi odi. Watilandira zikomo kwambiri kubwera alendo twa. Ziko bwana ziko. Takuwa ndiani bwana ndio. Ziwe ni bwana. Ziko. Okay. Nupa muzimbo bado? Ndi bwana. Natenga ni 6 bags. Kapasa. Kwanza kukana toka. Oh, ni kali hapa? Hapa patani? Mari kuna bage pene pa zifumbi chanchani. Yeah. Ni kala hapa. Nditu bwana. Okay, yabu ziko. Kala nditu kala. Ziko. Kala. Yo stand yangu. Kabera. Bwana mlipe. Ndipo kale. Hadi libunosu bwana. Akala. Stand ya. Stand 6. Zina bunda. Nda? Hafiza Jisa. Stand 6. Umekuwa na mafunzo banji. English. Umefanya kile English. Umekuwa na English. China. Chichewa China. Agriculture. What is agriculture? Agriculture is the practice of growing crops and rearing animals and Wakoza wewe? Ndio zero kwa mbili. Upo zakale jani kwa zamani za school. Doctor. Very good. Very good. Maya kwali kuti. Alikuti. Ungoti akava ati. Maya kwali ati. Amene. Adadi. Okay. Wewe zakale. Chabwino. Okay. Ndio upitize shule ulimpigile school stand 60, 7, 8 bila secondary university mpaka na degree wewe utakaenda doctor right? Okay. Rufa wewe. Maya yake ya mwana huyu. Ndi babu wake. Kabla nitonani. Bila nitonani. Bila nitonani huko.
Kaya alendo wa mwadziwa. Simunadziwa? Zona. Ekaziwa. Amayi mwazi? Vice President. A Vice President? Andani ave? Adokotala Gausi. Usi? Chabwino. Takunyadilani. Zikoma. Kaya kuno ndikuti? Kuno kuti sikulu kwa mabala. Kwa mabala? Kwa mabala, Tiye Somba. Tiye Somba. Mblantalo. Blanta kukulu. Takunyadilani. Mwadalatu pa khomo pano mpaka Vice President kubwera kuponda pa khomo. Tupasi ndatukunyana kwa kuku sinazione santa pa ngozi badile changa ine. Simunazione? Makula afya kwa mana sinazione. Pali icho mecha chikulu kwa basi. Eti? Kwa mbili. Kuponda pa khomo pano kuzakhala tu papa. Yo sakuzwa ndi Mulungu tingompasa Mulungu emwe atisogolere kwa Vice President amenewa. Mawanu mukuti chani kwa Vice President amene? Kaya inoyo abambo. Ubwera uzaponda pa khomo pano Vice President. Amuzivano. Basi ife tanka. Inuso Mungu akudaliseni. Koma uyo sukulu alimbikire uyo. Sukulu alimbikire. Phone kitenge phone yako mende kwa mwanayo. Soviet. Soviet ataka phone mende kwa. Na mwana. Mwanayo. Ina akudabwa akufunsa kuti chifukwa chana Vice President akungokhalira mwina chigawa cha Southern Region mwina pakati ndi ma programs amene iwo a Vice President akonza sikuti kapena apanga kokha kunoko ku Southern Region ayi apita next ku Central Region, Eastern Region, Northern Region konseko aponda abwera chithandizo chibwera ndithu akumpoto chithandizo chibwera aku Eastern Region chithandizo chibwera aku Central Region chithandizo chibwera konseko a Vice President aponda ali ndi ma programs awo amene akonza kuti ayendera maboma osiyana-siyana madiye osiyana-siyana ma district osiyana-siyana. So musatope kumaona olo musatope kufusa mafunso fusani ndithu ndizomwe a Vice President akonza kuti apita ukundiwo ndiponso mukudabwa ena mukuti makatani pamene akukafikira munthu pa khomo kupereka chithandizo tikudziwa kuti chithandizo chimene chocho sichingafikire nthawi yayitali ndi pang'ono sudziwa zoti mawa china chimene chibwere ndi chani ndimene zilili kunoko ku Blantyre lulu ndikutali kumapiri kuupya. Nonge mvumela. Jakatano? Aba yafusa kuti muliba amuna. Awo akuvomera kuti ndi amunanga. Awo amuna avomera kuti ndi akazi anga. Angoima. Avomera bwanji? Eti mwavomera bwanji mwanena kuti ndi akazi anutu. Amayi akuti ayi sindino alibe amuna. Koma angozo mwaona ngazinthu angozo. Fazer sungulé? Quando pedir sungulé?
Hey, block of them there. Amayi ndimene mwapezera chithandizo cha ufa mawu anu mukuti bwanji? Abwana ndilibe mawu pano ndikaja chazana pani kuja apapa ndiye ndikaja ndathokoza. Mwadziwa kaya ngati amene akupasana ufa? Ayi ndiuzeni bwana sindikwadziwa. Mwadziwa inuyo? Ndandani? Ziko mukwambiri ndaziwa ndamanganyana ndikaja ndathokoza. apitirize akabweresa sikokosera pamenepo isijazana mama ni mai ndikutokoza kwambiri ndibala kubwera kwa bwanawo ndimasowa jawapasana apa ndikutokoza kwambiri kuti lero ndikaje simu ziko kwambiri kwa vice president amene takunyadilana Tathokoza kufa. Kama ndakona ninjani.
Hapa zikaenda basi. Watu wa vice president. Akani moyo utani. Abana. Hey. Hey. Ode antro kugari wa mali. Antu wadu mbaya na abuya baba na kulewa. Tukulewa na wapusha tu. Udaiga. Panjang. Huko na fete habari fete. Anyamata fete habari hajuni nyamata kwani? Ndio nyumbanga ndio. Tunabwera tunafuna ndio hapa sina uwezo. Ndio mwanzo wa nyumba hizo. Kwa mama wanandipeza mtawi nake mama. Hapa na fete.
Tete. Chimene ndakuuzeni ukafika ukoko osalina muzingopita. Amba right? Chimene ndakuuzeni ukoko osalani? Kungonyamuka muzitani? Muzipita. Oh, iya iya pase kai mai. Right up. Ali kuti. Eh. Namwera so. Iwe. Mama, ase. Akuda na kwani. Bwera. Kwani ndikuti? Ndikuti. Manyumbali kumusungu. Maya kwani kuti? Alu. Asalau. Tauzeni maya, tafufuzeni maya kewe abwere. Oh. Eh. Kani zile nako? Usapita sanga. Zile nako. Mapulazoko. Tienu. Ya, api tatu ndiana omwewa. Ai, ana wasanga pita bwana. Mwewe bomba. Ukozo kuntsitsa tu ufaika basi. Amayona ikabasi. Uyuso musise. Ale basi. Ndiana mwasiro kanyufunga. Usapite nao anao abana kufuna eneo. Kaliboko nao. Kaliboko. Five. Nzuri ngana. Amina kuita nani kuseria mwadzi wanga madziwa ndinda advice 5 okay tangu anyamata ochenjera ino nanuso mwadziwe yeye kwambiri madam vice president asa imapo amena ndo chivika achiwirira takunyadira nini okanga tisimu kwadziwa tuwaziwa vice president 1 2 3 4 wa 5 ali kuti sawa bwera ni maya anatanya mata tuko anatanya mata nyamara bwera nyamara anatu ao okay fine tie oyamba mayo tie ngaimena hapo ndio nyamara kada bwera ruyu bwana abwere mmoja nyamara pita nini mmoja nyamara huyu tapita amai bwera ni hapo amai bwera ai Malile hapo. Tie malile hapo muime hapo. Malile pamene. Kama jari pangata. Amjari. Asiwera kite. Mai amene akupasani ufa mwadziwa ngati madziwe ndanda wano ndauje amanganya amanganya vice president takunyambirani itu kaya mawu anu ndi otani ndimene mwalandirira ufa kuti ndidya ndamanga mudya ndi ananga muli ndi ananga ati folo takunyambirani kwanu ndikonkuna ine kwathu ndi boma la Cholo koma panopo mpa munanga kunoko kwa munanga ambiri kunoko khala ngati ndi akutyolo kutyolo okay kumudzi wanje uno wa mabaka
wa mabana tie nsomba Blanca takunyadirani zikomo kwambiri usamalire kwambiri zikomo mwadziwa amene mnali nawo kuseri kumacheza nawo andaziwa madziwa kwa president takunyadirani ndithu zikomo mabe mpata uyankhulana nawo wasowa ndebe ngati kuli kotheka kokuti akanimva mwauze kuti kunokonjala sizikuyendayi zuwa lija linaononga kwambiri komanso numva zona kuti akumalemba madera mwazi zathu ngongole yokuti anthu azithirira kuti azipindula muli nothirira ifenso kumuzi kuno mene ationeramo atithandizeko chabwino ndithu mama chabwino ndithu ayi afunsa pamapeto zikomo kwambiri tipanga zimenezi zikomo Ten. Ten basi. Atsikana amene mmacheza nawo kuseri mwadziwa ndi andani amanganya tathokoza zikomo mwadziwa sweti vice president amanganya takunyadirani mwadziwa nazo amanganya ndanda vice president okay ule mwana takunyadirani zikomo anthu mukungotuluka atumosangalala Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.